Hello bayasong Shillong Teer Kokborok nakno lamsao tini 9 tarik 10 March 2023 ni nakno guti rinai Taos ending rinai bayasong narok sada kang plakadi chaja ka plata kadi kotalongoi video no nai tongo ka channel na subscribe kadi tai narok chaja kang ka video no share kadi narok bayasong no tai video no poilan simi paithak tona nai di gesi sing success mannai narok joto support khainai sing toto success mannai hingke bayasong chung kisatini kok salainai chung thanai shonibar chung success maka second round no hingke barbo khe chung FR SR double khai chung success mangka hingke norok omai ke thungri je kono somayo je FR thungnai rok FR no thungri SR thungnai rok SR thungri hingke FR SR thungni je FR success maya ke SR ro success 100% mano hingke waisa hingke duno tamaya thango hingke norok guti jodi thungna hingke house ending thungdi tarpore normal guti thungna ke thungdi ar hit guti thungna ke thungdi abo norok morji hingke norok je kono kaisa choice khai thungdi hingke norok ni success wngmani bo norok profit wngnai hingke bayasong tini ni bagui wngkha de norok bai house wngkha de 7-0 house fainani chance tongo hingke 7-0 no je chajagui tongnai rok norok play khai mano hingke je chajaya song norok play takhai di abo je thungna muchunglai rok bagui thai mano hingke ending wngkha de 0-7 hingke norok tini salo 0-7 thungui mano norok chajaka hingke play khai di chajakhe play takhai di hingke tini ni simi je house ending thungnai rok 5 tiya khai play khai di hingke je house ending thungna muchungnai borok 5 tiya khai play khai mano hingke tini ni normal guti wngkha de hingke tini normal guti norok 5 tiya khai play khai mano ar jodi loss wngjak tongkha hingke 10 tiya khai play khai mano hingke ani hisab wngkha normal guti no aswk abo takhai di maximum house tei ending no norok follow khlai di kintu normal guti no aswk follow takhai di normal guti sapta o waisa waini rok phaio aboni bagui norok normal guti no thungyai fano tongui mano hingke house ending no 100% norok taiya di abo norok thungui mano hingke normal guti to waisa se phaio saptao hingke aboni bagui normal guti norok skip fano khai mano thungna muchunkhai backup ni bagui thungui mano hingke house ending si anoro ke 100% success mano hingke tini bago hit guti wngkha de 0-7 7-0 2-2 hingke bayasong tini salo norok 7-0 0-7 no norok hit thungui mano abono hit thungui tei baad baki no normal o rwui mano hingke norok o bono je thanai o thungui 50 tiya thungnai tei 60 tiya thungnai rok tini 70-80 kai norok play khai mano hingke chung thanai saptao chung o hit guti no chung success manliya o saptao chung 100% chung success mannai norok joto support khainai chung joto success mannai hingke 100% chung success nanai o saptao hingke norok je thanai saptao thungui phainai rok ni bagui hingke o saptao norok je fano hit nangnai norok no ang share khai no ani bwswk ni nangnai ang bwswk rwui play khlai tong norok no share khainai norok no tongdi hingke norok chajaka hingke video no share khai di booking number o chung kisa ni bagui thanaio laithaka hingke o saptao chung try khainai tini 9 tarik 10 fano phai mano booking number no bo kisa norok follow khai di hingke 00 fano phai mano abo kono sure sai maya norok chajak play khai di chajakhe norok play takhai di hingke juai ni guti norok juai ni guti no thungna hingke thungui mano manbai rok phai mano tei oboni kuno ya